Swastiastu. Anggén mungkah. Inggih. Ratu Ida Dané pamekas para pangrenga sinareng sami. Pinaka sarining puja pangrestitin titiang, anggén pamungkahing ri sajeroning titiang ngaturang ayah ring galah sané becik rahina kadi mangkin, malarapan ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Cihna bakti ring Ida Sang Mraga Wagmi. Malarapan pangrastiti bakti, nika pinaka cihna, nika pinaka ciri, anggén titiang rasa dreda bakti majeng ring Sang Mraga Pradnyan, Mraga Wikan Widagda pamekas Wagmi. Madumanah kedah niru. Rikalaning galah sané becik puniki ring rahina kadi mangkin, meled yukti manah titiang nuut yata milu-milu. Milu, milu ngardi tembang. Kabatek sangkaning maketel tanah, sarat punika sané makawinan titiang mlajahang padéwékan, yadiastun té belog titiang pilit ri sajeroning padéwékan, nika té makawinan titiang wantah ja anggén titiang jalaran mlajahang ri sajeroning padéwékan. Molihang sarin kaweruh. Rikalaning titiang ngiket yata ngripta daging gegitoyan puniki, dumadak, dumadik mawiwit sangkaning sih pasuécan linggih Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi Wasa sida raris ngicén titiang kapradnyanan, yata ngicén titiang kaweruhan. Anggén ngiket pasawitran. Wénten raris titiang ngaturang ayah ring galah sané becik puniki, boya ja sangkaning uning siosan ring ngajegang seni budaya duéné wantah anggén titiang ngraketang ri sajeroning prakanti, ngraketang ring sajeroning pasawitran. Rumaket pasilih asih. Wantah ri sajeroning ayah-ayah titiang puniki ngwacén daging sekar alit. Wantah ja anggén titiang ngiket yata ngraketang prakanti utamané ring seka santi putih kuning kangin kauh ring genah sané becik puniki ring wewidangan désa adat. Betul. Kasamayang mudan titiang. Sakéwanten nénten ja rered-rered, nénten ja lali titiang nglungsur agung pangampura ring sajeroning kawimudan titiang ngenénin parindikan paribasa, tata basita basané bilih-bilih indik gegitoyan. Kirang langkung nunas pangampura ugi. Mapan rahinané mangkin sané rauh sampun majanten sang rumaga wikan, sang rumaga pradnyan ngenénin parindikan Gita Santi, sakéwanten titiang raris ngaturang ayah. Belogé kaliwat kadi rasa belog titiang magandong, nénten lali titiang nglungsur agung pangampura, indik katametan titiang, Ratu. Sadamarna rong suteng Yéning dados titiang ngimboyang, tan pénah titiang sareng kekalih puniki parisatsat i damar. Cara ya i suluh, purun kadi rasa nandingin kawéntenan Sang Hyang Sasih, matanding kapining Sang Hyang Wulan. I bongkok amrih tawang. Punika taler sakadi sesenggaké i bongkok mrihang sané kabaos i tawang utawi sané tegehan. Punapi antuk sampun majanten, sampun pastika pisan nénten mrasidayang doh-doh kadi rasa, Ratu. Kadi kadapang ngajap-ajap sabet teduh. Sapunapi menawi inang utawi ituuh punika nyaratang kawéntenan Sang Hyang Sabeh utawi Sang Hyang Ujan. Joh pareh pacang kasidang. Duaning kadi punika sayuwakti kawéntenan titiang, ri kalaning titiang ngaturang ayah ring galah sané becik puniki sampun pastika, sampun majanten pisan, nénten mrasidayang, nénten mrasidayang manut sakadi unteng tetujon. Sinah titiang. Kakedékin. Sangkaning tamet titiang sané maka jalaran sampun majanten, sampun pastika pisan. Titiang dados ica-icayan, titiang dados kakedékan.